Australia. Agi wo hu. We me e ta ji go de kia. We ya ne Italy. Italy 2009. Italy 2006. Torino 2000. Go and ask question. Okpia fie kia you wo e we mana de bosasi. Okpia fie kia you wo e we mana de Mercedes C class ogarin. Okpia fie kia you wo e we mana du kpangole va wa ari go yo no, ari go yo no na. Okpia fie kia you wo e Mosi we na gwale small boy. Only mati baby boy. We are gwale baby fiscal baby boy. You must wade wadigo yego ogologo ego adaji. Go and ask question. You know, you are the reason why Dion Osagie did not concentrate on his marriage with Winnie, with his house. You guys were the reason no man concentrate. You guys were the reason. And now you are crying. Why are you crying? Wa vieba. Wa goji. Iga gbonihin. Ohono the boy 120 million. It's not, it's a chicken change. Compared to the Keanu Zin you wake momo nuao. It's a chicken change for you. People buy Dolly Boy. Yes, they pay for it. Huh? Because now you are dragging his mother into your mess up. You are dragging Mama Dion Osagie because oh no anything eh? Because oh we got we please Kiani. No make now vroom wo say. And now you are crying over nothing, over peanuts. Look at the cry. I was ashamed of you. PC, I am, if you are my sister, I will come close to you. Yeah, you bitch, wow. Esage akpere owe. Ubiododo, all day you are. There was some when you are sleeping, alakarodo. Yeah, if you are biko. Next time, you will know that to make to muhe a baby boy, that pay you. So let it go and forget about it. It's a sacrifice you have to pay for a vehicle. That is that. I see say Atiti the Zuzu for that side. Atiti and Mama Joy dem no dey fight. Why e be so na play? You still dey do saga? No. For wheel dash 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 monkey banana. I see say Atiti dey saga Mama Joy. Ah, e own mama. I don't know why Atiti no get direction. Sorry to say. I don't know why Atiti no get direction. And I no still know why our mama no still get direction. Two of them, they don't get direction. No, I don't vex, so I don't come to insult una. But you don't know wetin be direction. You see me and Mommy Lovely wey dey this my platform, so yeah. E get some kind word wey you go dey, e get some kind thing wey you go dey do, wey we go call in, wey we dey zuzu for the platform, wey we dey do aproko for the platform. E get some kind thing wey we go put mouth, go say, "No, no, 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 go this side, no, go this side." We go just change the topic, you understand? Do you know how friends go? It's two. It takes two to work together. It takes two to understand each other. Because if two does not understand each other, they cannot work together. And I remember when Atiti begin dey saga people because of Mama Joy. E fight people, go fight this one, go fight this one, go fight this one. Atiti, you no get direction. Try and get direction. And try and tolerate. You know, see, when una no dey tolerate each other, una friendship no go go anywhere. E no dey go anywhere. E no dey go, what do you, a friendship wa make e no dey. E no dey go anywhere. Na so una go dey fight from friendship no go spend 3 days or collapse. You see, ah, or collapse, a friendship wa egbe 3 days or collapse. A reason why na collapse because why tolerate each other. Ona tara we gwi evi egbe. What, okay, tell me wetin dey cause problem between Mama Joy and Atiti now. Atiti say Mama Joy talk to her anyhow. Say he said this Dion Osagie matter. No. So because of another people problem, now una wan scatter una friendship. Because of another person, but una fit take you back the toothpick, take remove from una teeth. Wetin no concern una two. No, una two spoil una friendship for. I dey shame. Titi dey call Mama Joy ashawo. They say ashawo wey some people call Mama Joy that time, you begin to cry. Say na responsible woman. Why they go call her? They say ashawo na now you dey call her. I never watch Mama Joy. I never know wetin he call you. Me never know wetin Mama Joy call you now. Whether na, I go first go watch am o. I go go find am. Because I don't get time. Now you jam this morning as I dey do prayer. You say we wey dey prayer altar, we no dey play with you now in the morning. You understand me? As I see your video, the thing is shortalize me because of Priscilla. Are you dey say the genocide dey fraud your in-law? Come, let me tell you. He say, what of Anita Chamba, truth voice of poor, wey you follow do mother and daughter, wey una two today? Avasanugwamagbe. Oh, my darling. You don see say me and Anita don come out, come fight for public. See, let me tell you. Even when you dey send me Anita video, say Anita dey insult me, dey talk to me, dey insult my brother. You see me say I on my video one day, call Shaleja. Never. Never. I am too big. Idigbasonigbe. See, let me tell you. I choose my friends. My friends don't choose me. I have a dignity. When people start to zuzu, you stay me, I stay away, I stay clear, and I run away from my life. I don't need you to come and tell me to run. Did you think I would need advice for you to come and run? I will leave her to do her things. When she was campaigning, insulting Obaseki, you see me, did I come and instruct her? Only one video I did, I said, please, don't ever put me in your video. Don't bring me in. One night I was asleep at 3 a.m. You know, we don't get the same time. I just enter video. I say, I might see. Because I just on my phone, I just see notification. And then she did tweet talk. He said, ah, my mommy is here. They invite me at 3 a.m. in the morning. You don't know, say we not get there the same time. I not accept and I sleep back. 3 a.m. in the morning. So, no come tell me, say, what of Anita Shaba of lie. Now you know whether they lie give una. Now you know whether she dey live fake life for una. Now una know whether she dey seek attention for, do attention seekers you talk. You no concern me. Her life, her doing don't get anything to do with me. You see how she dey do our video. You see me say I go challenge her. No. I go do my own. She don't go challenge me. She can only be talking her own for that side. I go dey talk my own for this side. If e no work, everybody go dey in part. They do your own thing. They go. E no mean say we dey quarrel. E no mean say we dey fight. They talk of Anita. Hello, Mama. Mom, oh. I greet you, my love. How is you? How you dey, ma? I dey, ma. Good morning. Good morning, mom. Why change your topic? Why you dey mind now? You for delete this thing, you for no talk. October. If you see, Mama. Ma? If you see that kind comment, you go delete am. He want make e bring you with Anita, come una go dey fight. No mind am. Abi? The person dey act the way una take dey act before, e mean say una dey quarrel, e mean say una dey fight. I tell ya o. The one, this one. Last time, that one wey dey write, so the last time you with Anita no dey live video. I tell ya for them o. No mind am. Na so dem dey fight. If dem see say dem no see you with person for one month, dem go say you with the person dey quarrel. Quick, na gbugwa, na gbina gbugwa. Mama tell the person say agbina agbera kpije. Na so dem dey, una no dey even dey shame sef. If una dey make money, use am money take dey do something for Nigeria. Una dey for social media, dey find una go dey drag for problem. Una agbina agberugwa. Eyi say, awi ya gwa, awi ya gwa, awi ya gwa na. With Anita, make you with Anita come dey fight. He tell you say with Anita dey fight. I tell ya o, I no tell am o. Mama, dem delete the comment, delete the comment. They didn't answer. Why we win now? Why we win? Why you not been a bad been? When they bring Anita, Anita with Mama dey quarrel. I tell ya o, we no dey quarrel. Mama, this is say, I no dey your platform. The other thing say we too dey quarrel. If Mama dey live video sometimes, I no dey even dey house. If I come back, come see say Mama do live. I see they say Mama, I see they like and put love and like for there. Sometimes I come see say you don hit the love and like back. Yes. Now so, people when they do something must they stay for Facebook all the time. I tell ya. The time The time wey we still dey come Facebook, na the spare time wey we get. E no be say we all dey Facebook all the time. Egbe wa wo me. True, na mama dey talk na. If Atiti with Mama Joy dey quarrel, only Elosa gave we his ex-girlfriend. E no reach Atiti with Mama Joy dey quarrel. E no reach. Na dey pay me so, e no reach. Why two of them come dey quarrel for other people matter? Snake and this thing. Eh? Why you, oh, ha, ya, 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 ya. You people just want everybody to become enemy. They, okay, who, oh, wa, ya, guku. Ewe, ewe, ni, agu, wa, ya, guku, ah. Una dey life. Una no fit follow una self play. People wey dey live for this life, una no fit play. Wa, ah, any agu, wa, ya, guku, ah. That gboma, gu, wa, ni, wa, ya, ku, lo, wa. Eri ono, eri ono. That gboma, ginyare, wa, ya, wu, lo, kwa, because No, Mama, I don't just let them, don't let them intimidate you for there. Mama, I get what when you talk just now. When if you dey do aproko, sometimes if Mama want to dey, I say, "Mama, gberiba, Mama, gberiba." Yes. I understand. No be say we just see carry the person matter come, wale anya no, eh, oh. Sometimes, if you with person dey quarrel, another person go still settle una. I say we are arguing, arguing, we are table, we are arguing, but we are. Ma, they dey look us if you dey our platform. But they know say we no dey insult them for there. Uh-uh. Titi tire me. Here they wey me ogbina gbina. Here wey me ogbina gbina. I'm a gbina because wey you no dey see me for it. I know they, because you want me now, make me go sit down for the platform wey dey for dey insult my own brother. No, I go leave her make she do her own thing. I go dey do my own thing. I no dey instruct her. Well, Mama, forget Anita matter. Now, so when na this thing, Anita, with na politics matter, politics matter, no be something wey dem dey fight for. Your brother can dey PDP. Your sister go dey APC. Of course. Even if una reach house, una go dey fight. Gene o. Eh? I tell ya. Some people wey dem vote, some people wey dem vote for this, na the papa, mama, sisters, friends, dem no dey the same party. Iya vote for iya lawa. Why dem no come reach house, they come dey fight themselves? Eh, no be the same house dem for come and go vote. Eh? Igbe wa wo me. Dem gbe ya wa gbina, gbina, gbina. Okay, wetin dey bring quarrel between Epa Atiti with Mama Joy? I don't know. Oh, una Because of Osagie matter. Because of, Yeah, na ah, ah. Wetin na, see the way, Atiti, I know say they engineer Atiti, oh, make e cost Mama Joy. Okay, Mama Joy dey talk, you know, for that side, they support another person. You support the other person. Una two, you no go cause problem. Everybody go dey talk, you know. You don't get the monopoly to come tell me say, "No, no, no, not doing like this, oh. No, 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 not doing like this, oh." Everybody go talk, you, everybody go enter house. But me no go fit come warn you. Say, I don't like now. Say you, as you dey follow person dey talk that day, I come all my life, they could warn you, say, "Lovely, not do this one again." And go come, they insult you. I no go fit do one. You go talk your own, me go still talk my own. You go talk your own. We go still come gather, tear am later. Eh? You know they follow British Okpaka dey play. Yes. Because they follow British Okpaka dey play, I don't come follow you play. Say, I tire. Hmm? Eh? Matter when not, what of tomorrow from come settle? Eh? And the worst part of it, these old schools, they don't get sense. Ibiaka ni ako de lawa, no go open no lawa. Now they do all those things. No be old school they behave this kind behavior. Ibiaka wa shi gbina, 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 gbina. Ibiaka one are supposed to dey advise. That one why na gbina. Hey. He no fear you. This one, if party thing with Mama Joy dey quarrel now, wetin dey here? Boyfriend and girlfriend, he aye raw. Everybody go, since they depart, everybody go go dey their own day. Igbe wa wo me. They no get sick gbina re mana. Eh? I don't know wetin dey sick gbina. Okay, money wey the woman say he give Osagie, amamie receipt, amamie rọpa. Or she go wake here. Now they tell her just like say, may go ask for Italy that year. If you want do small pikin here, you go pay put. You go buy two pangolo. Eh? If you bring cloth come, you go bring two cloth. One for you, one for the boy. If not, the boy no go stay. Now you want baby boy. Say the cat cry when she dey cry. Not be say she dey cry because of money. Now that they cry wey don comot for Itoto. Now she dey cry for. Eh? Now this, those people that I make John Osagie not concentrate for your marriage. Now, na, na. Na, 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 wa ko dey cry. But why I got so wagbe? How old school go come dey cry say Okpari here you go? I just tire o. A old 70 years old woman. When they enter abroad yesterday, so children when they enter abroad yesterday, men chop their money, they enter house. Ama where old school no give you, because of this, and all they do say that woman na poor woman. Jesus. One gbera 55 years wa. Eh, Jimmy. Eh, oye rie fita, oye fi oma said, you are fita na ya ore uko. Okwa ni gbera 55 years. They know 55, they 65. 65, you want to carry our baby chief. Our own baby chief. Where we will pay? You who pay ye kia? Madam enter house, Madam PC. Enter house. Chop man money. Man dey chop woman money. Enter house. Maybe guys sef, they for don kill me when I take dey chop their money up and down. Eh? Be lovely. You dey chop my money. You dey chop my money. Chop my up and down. Because they don't come dey bully, because they don't come dey drag me for Facebook. Bless me and you na the same. Because they don't drag me and you for Facebook like be say we be winner. For where? For where? All those one wey dem dey support that woman, the woman don give them 500. The one those men wey dey do live video, once you were here 50 euro, ni ya zu o, ya gbe. I just tire. Mama, this no be this Facebook we dey settle this matter. Say why you go no pia? We don talk am, we don tire. Eh? See the way they draw the poor boy, mama now. He no beg you, no be introduce you give us to Nosagi. Eh? He just introduce us to Nosagi, no, eh? If you like me talking about John Osagie, mama, e just dey waste time. He give mother-in-law money take chop. Ah, when they pay, we are doing mother-in-law, we mother-in-law, ah, we mi o mo, ah, we wa. No be your mate, no be your mate dey tear rubber, buy tear rubber car go give him mother-in-law. Eh. You supposed to even buy tear rubber go give. You come here, come dey say, I can't give her money. 1,030 pound. You go here. 1,030 pound. Where they give mama when I so? Ah! No be your mate dey give 5,000 pound. I tell you. We ne den gba ge ya. Eh? Why is that kwa no? Why get one eye? You dey fitter, you still old reach like this. Where na ye fitter roko? Eh? Nonsensical buha. Hello. Me network no mama, mama, yeah. Mama. Eh, tire o. Gbegbo woman, go put something for some my washing machine. I go put Eh, no be this one dey bring quarrel between with Epa Titi with Mama Joy. No be this one. E get wetin Epa Titi still dey do when no dey good. Epa Titi wey ya, the other day when I still come put for Epa Titi platform, na so one follower for Epa Titi dey talk to me for there. Only say Epa Titi no put am for speaker. At the end of the day, the word wey the woman use, Epa Titi use am for me. Na just say, dede gbe ya, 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 ho." Sometimes Epa Titi always ya zie gbo pe ye we kin. Yeah. Eh? You wey be man, you no dey follow all women dey do saga. E no good like that. Eh? Some men still dey, some men still dey for this social media wey be say, "Iya wey worse, iya worse, iya my hon." If na you with Mama Joy dey fight, so e no good for uhe matter. When una wan judge this matter, Richard Gele, when I yaga nuwa nuwa tota, make una judge this matter. Eh. When una wan judge am reach, who una wan tell? Eh? All of them wey dem dey talk for this matter, not those men wey dem dey talk for this matter now. They never fair eat woman. They don chop o. Eh? They don tire. Money. Okay, they say they put Mama Osagie for monthly pay. E get one certain time when they say they put Epa Titi for monthly pay. Yes. You remember? E dey. Uh-huh. For Abiwa. Only you go whoa. Abeg, make una dey talk true too. I go call Epa Titi now. Make I tell Epa Titi say make comot hand for the matter. Always say, oh, Epa Titi friend, Epa Titi wa gbe aya hofo. Na man na. Emma, even wetin you see where you fefe gunya gbina. Iye Joy give them no the last that I ever expect. Na be Mama Joy with Atiti say they go quarrel for nothing. E no good na. Any go get you no one wa gbele gbo wa ba. Ah, Mama Joy for still use am take rub. Mama Joy for one way, one way ya rub. Mama Joy sometimes where where aye so ya wo. Use am take dey wo, wo like odiagbon. Every year, wa we gbagba we re wa we mu. We, ni mama ose no. Ni mama ose no. You understand that kind thing? You know, there's mama. You know, there's sometimes if you dey talk for somebody, you dey that person side, I no dey that person side. You know, they see wetin they call it. Hey, Lovely, mama, they do this one. They no still tell you that time. Wetin Lovely dey do. You wetin tell them say make dem leave us. I saw, Na Facebook. I saw I tell them, I say, "Una leave us, so na Facebook things. No concern us." Eh? Even the same with mama, as a mama, they say we want quarrel. We want, of course, our mama platform, mother ye gbe you mu. Kakabo, we no go call una. Matthew Wajo. Eh? Disgrace if dey this Facebook again. One I want give when they shout, hey, she don disgrace am o. Hello. If I say as a mama, say message to Lovely, I will call you, I say, oh yeah, make we dey fight for your platform. If you think say message to me, I say, oh yeah, na me go use my hand invite you come. If I say message to you, na me go invite you come. Man to home. I guess it's a call. May all of us dey fight for there. Yeah? And then they be, yeah, Anita Chamba, Anita Chamba. You now want me mama with Anita Chamba come dey fight. Nonsense. Mama, they watch you job. Thank you, Lord. Continue. God go bless you for me. But no, I use God beg una. When I no dey carry people matter. You know me say we no carry our friendship. I mean, na me decide to comot our friendship for social media. I no need am again. I tell her say our friendship, I no want am for social media again. I no want. I beg. Because I know as una be. Una dey quick dey instigate quarrel, problem. So na im make me keep calm. Dey from distance, dey do my relationship with her, my friendship with her. She is my goddaughter. We no be friend. We no near for age group. So comot Anita Chamba for my matter. She dey do her thing and she's doing perfectly well. If she feels so, me myself, I am doing, you see me? If you like, I come social media. If you like, I no come. I no dey zuzu. If you want zuzu, I go see come, you come zuzu. So, Madam CCPC, if you like, you drag Mama Osagie. If you like, na only you carry your matter come social media, make we come help you zanzan. But you get luck, say, no be the time wey we dey zanzan, wey we dey do more, wey we dey use brush, wey dey wash toilet, dey zanzan piko. By now, if for don dey enter you woto woto. By now, where dey the person, eh? Now, for your jealousy sake, you dey message the VDM, very dark man. Come on, go and take off your depression. Come on, go and take off your depression. Na you dey advise am. Na so he advise you, dey do your Ekia foundation dey go. Na so he come advise you. Na you dey advise am. You think say you need advice from people like you who did not have direction. VDM don't need any advice from people like you who sleep with another people's husband, who could not allow men to concentrate on their marriage. Home divider, home destroyer. What destroy marriages again? Ekia ni na ho we woto, woto, woto. Agi gbe kia you avi, avi ni na to wuso. Uwi agi so yi na, iya gbe mi ju ohun wa. Uwi agi so yi na, iya gbe mi ju apiko. Wa mi ve vie, vie no, no ton la mere. Gbe gboa. Gboa, diri yo duku, a gbe gboa. Igo ni pa na o ti lo. It don't go. Egi dze. Uya we kia. Uya we kia, man. Aga yigo we kia na to we go bokpa. Agi we ni kia lare. E kia pa na o ti lo. Usa gigi de. E kia ni ki baby chief. Ori eri ewu. But the luck we mo ko ya la lovo. Ega so wazigo no so ni emi kia ni wa o. It's a goat dear. Come on, get inside and be, I'm shaming your shame. I can't shame the shameless. Ru me go ri mo ya go wi juo ni amu la jawa dazo na dazo wa. Ga gbu wa, o wa fie tua. Ya go gbu wa. Ara mu la je gia ge. Ba to aka we na mama o, me go show my own. You know they repair your mama o. You know they repair her. This way my passport. The other no na. This way kaje. Edaki dot com market do sun ala webo. Mama that eh. But you don't have a reputation to protect. If you do, even with Vianney, I want Jack Bonnie Ladia. Very Jewish one. How dare you? You don't have a reputation to protect. So stop fooling yourself and get inside. Ewe mi mune kia. Ekiakpane. Because even we vieni, I cannot just know. Ekeno kede o, ekeno rie o, eveni egbere weme. Ime yet we swangu we aso. Because ekeno we na wa so ve diama. E igo ni odu we. Because igo ni start e na we igo ni ne. It, that money is not today. Okpenu go di go ni ne. Ima only know ekeno na mi go because I'm not interested. Anyway, who I know who ekeno na mi go. Because and secondly, who ekeno ori go eh. So, uma ekeno ya yi go ni we kia. Ebon we yo, ebon we do a first division. Hey, if you want to come in me, have fun in any location. Where you are. Omo son, no your back up, Get inside and be shame, which I am shaming your shaming. I am shaming your shaming. Nonsense. Go ask in Torino. Agba di moto mono bia kesu aho we ya ne ya. Ya na we big boss di road. Awa de Kevin Klein. Amore, where are you? Adoy. Caesar Pachotsi. Ora reni vegani go ask. We are the luggage. Kevin Klein. Armani. No gide ni vede. Na kere. Versace. Iko reno. Emiliani ya adoy. Udu kpagole vo vio baine. Okpa wa digo yo kpa wa digo joge. Wa ve vi kpe vare mani ye na ti okpe ya ni ya ha. Wa vi o me vare udi okpa de bon we di okpa. Are you crazy? Ave de ya ne ya. Emmanuel begede ge ene muno muye kia. But today ya hiru we kia ni o wa almost to go. O ti lo. So okpe ma ke advice one wa izigo ye kia. Ni mi awe izigo ye kia wa o wa ho mi wa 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 ye be la. Oh, Emmanuel, Emmanuel. Ize wana rajo. Nyaga gogo. Ize wana rajo. Iwa hu ogo e. Umati hu ogo e because ume star. Uri imagine ye ti wa biego. Ogo no wetu ti mune. Beti ogo no ogo e ya wa ti wa gbe ma yo yi. Di eva ne kovu no mi kan mi ro ya zanzan. When me do a beg de ge yo yi try because ima e di aje wa gbe ma mo go je wo. O ma mare we. O vi re mo kwo. O kwo kwo fua. Wa mu e papa, wa mu papa, ya mu fio e. Ata mu fio e, a wo lo. Wa na ka mu ne no wo lo. Ana mi o kwo hano ri oke for bottom line. Now you are crying, you place John salary. Why would you do that? This year no could we wa see sago here on daily days. When you not pay, you mad or something. Oh, Asajo, you must pay. Pay with whatever you have. Digo no ya sa. Do wa no ya pay kia. Wo de kia ni di we. Nonsensical boo. Ge we ni ya ga gmo we ni ya wo so. Wo so ya gbe mi wa piko. Come get inside and let me breathe. I go and get something better to your life. Look at about that push. That is why people me. Ile wa ye church wa dish. My online prayer is enough for me. Look at the gathering of what the gathering where we gather. If we were moving, see what I'm ashamed of you. It's another Ladina what so young. Nonsense. Like what, man? Atiti, we wa advice you. Wa bi ye jo, ma bi gbinu wa no wa ko wa drop e. Because ehwe mu, wa mi ege unwo wo ha, e ijo tangi ye. Ehwe mu, ehwe me, ehwe wa mu me. Ehwe wa mu me. Me ale lo ma ko ina we go ko de nena. And nobody will know about it. I will remain on my own. And I'm we wa mana gbena la jane social media. I wa ho wani gwe. God forbid wa diji. O wa diji asikino o ropa wie kino wie sisa. Asikino wa jina gada to tag na wa me. Everywhere go dey zuzu, everywhere go dey weird there. I beg, make I leave una, make una zuzu where we bet. Aga ho go give it to you ashawo today. It's a shame. Aga me ye joy we ti wo van wo bonokpa. Wa wiya. Ooh, ahia ma be agwa nenia. Iku wa ma gbe 2 years in ya. Ma beg. Awu pi igbe ipi ya ukpo. Hey. Ofele kwa nenia. Wa ya se te gbu wa wo wa ever la wa. Cause married doro vi wa but you want to put it. This is the truth. It's a shame to the both of you. We matere, e mate kiawu we, na ma use. O hian zan, ne pisi hian. O wa va do, wa do ya do rovie gbe, bano nya gbe. Do te nene mi nya gbe. Awe pe bana neve rugba gbe wa do sun ata lo. Awe pe bana mama ti ka ve home. Mama ri on, mama ri on because no rugba gbe, ori me gbe. Ore da do ga gbe. Wa ki an ze pe. So wa yo na ya holiday because no be appointment. Ime wa check e gogo. Okay. Even time. E a view mama ye dry machine ni dry. Ni mo ni dry time ye kina tanji. O ti lo. So I don move. I get things to do. I make a shopping. And I beg you. Ona gbemba. To say we get your time. Can write for all our case. Mama, you too funny. That money. O ti lo. Olone. Olone, my baby. Hey. See my baby. Omo na mo say yes, sir. I cannot say eje. Omo gwaduona. A failure? No, she's a failure. The last time I check, it, what do you go wegbe? PC, go and look at the mirror. Whatever you see there is a failure. And that is what you represent. You are a failing mother. You are a failing girlfriend. In fact, there is no adjective to use for you. You are a failure. You are a disappointment. And you are a failure to your generation. You will remain a failure. Yes. Amana gwaze. Rawe wamana kayaka. Okaya zegbe. Ojo. Ohian zan. Oh, we will. One bege. Oh, one slope when they wanna body here. Oh, one you go jidukpon. Igbina nyaga. So e go ni ma very in a good form. Also na we ni go na we lo. O ti lo, e don go. O ti lo, e don go. And the worst part, that your cry. Oh, where's wisdom? That your cry. No be ordinary cry. That your cry, na just cry of the O ti lo ekia. Ekia no pa we vieji. We maybe we go ni we vieji because na we ri go ni ne. Ari, ojo no sa geri ve mi obe. Mommy Costa Costa, I greet you. O ti lo, it is gone and gone forever. Forget about it. Don't just fool yourself. But the only word I have for you, go and check the mirror when you are there now. Beg, beg, go. Ya wa ge mirror me nani, beg. Anything I see there is a progress. Igbe say ya wa ge bed me we mo wa we love your bed nana. Anything I see there make me joy. But you go and check the mirror. Whatever you see there is a failure. And that is who you are. And that is how I describe you. Good morning, Cameroon Pepe. I see you. And that is how I describe you. You are a failure, a failing wife, a failing mother. You have failed your children as a mother. You have failed your family as a daughter. You have failed the next generation. You remain a failure, and that is who you are. There's nothing can change it. Ekia we wa ti aso you know where I go. Baby sheep. Dear cover. Baby sheep. Baby sheep. Baby sheep. Ekia. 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 Wari ekia. Wari ekia. Ekia wari die now. Ekia wari die now. Ai ekia ni. E ma wa ye zanzan. Because you are the reason John Osagie no mona concentrate ye marriage, okay? So ekia ni pa na o ti lo. You are so mad when you so many you want to soto. Soto it. We are here. We are watching you from a platform girl, plat girl, plasma, plat girl, TV. Mana wash away. The dead boy see one son, was so we bed. You will cry. Who are most of you? Even at I say, who are most of you? Ye kiani. E kiani no ma get beg. Oh, ya se to down. Oh, me me when na. The highest bidder. The highest bidder. The highest bidder. The highest bidder. Man, I roko baroko siza pashoti ya wekia. We are we down. Do you think? Mommy, good morning, ma. Eh? Where were thou? Man, I siza pashoti ya wekia. Where were you? Where they were here so wegbe? Where were here 203 million? Ya wekia. I pray. Anya kia no. Who were they lock? Umaiti the brand new can yo sa genu nu ya wo ye no momo baby chief. When I wo momo we pay ye ki momo, who does that? Agba de ki ani spend money. Oh, they you I know me, I know me where. Where you rena? Me sorry oh, cause it's that good. Eh? Sorry.